Мое сердце просто ликует. Появилась такая надзея. Сергей и Светлана, я думаю, что аб'яднаюць яшчэ болей беларусаў. Какие-то есть сомнения в том плане, что чтобы не было как в 2010 году. Я боюсь, что мы здесь не остались надолго. Жыве Русь! За апошнія гады адна з самых найфайнейшых навінаў. Просто так добра, вот так тепло на душе. Я хочу сказать, что сегодня я вспомнила 20 год, я вспомнила, я увидела вот ту энергию белорусов, какая была в 20 году. И такая есть, появилась такая надзея, что все здорово, 20 год вернется, и мы працягваем борьбу, мы пераможам. Я оказалась у такой ситуации, калі дапамога была патрэбна мне. І праз Байсол мне рабілі збор. І калі ты глядзіш, як заходзяць данаты 7, там 7 еўра, 10, 11. І гэта такія цёплыя абдыманкі ад нашых беларусаў. І ты сядзіш уночы і думаеш: няма ніякай хваробы, мы ёсць, мы ёсць, мы пераможам, все будзе добра. Поэтому самае моцнае, што ў нас ёсць, калі нам цяжка, мы дапамагаем адзін аднаму. І я думаю, што мы зараз усе аб'яднаемся ізноў. Мы з ім былі знаёмыя. Мне ён як чалавек падабаўся, і я хацеў яму дапамагаць заўсёды. Ну і чым мог, дапамагаў, будучы ў Беларусі. Ну а зараз вельмі задаволены, што ён выйшаў на свабоду. Я ўвесь час перажываў і думаў, як ён там і як яго жыццё будзе складвацца далей. Мне гэта з болем аддавалася. Я очень рада, что Сергея Тихановского выпустили, и вместе с ним 14 человек, но поскольку наша борьба еще не закончена, у нас еще тысяча политзаключенных, важно прийти и поддержать Сергея в этот момент. И важно напомнить дальше всем странам о том, что мы белорусы, мы есть, мы боремся, и у нас сидят, страдают люди. Я бачу чалавека, які налаштаваны моцна на далейшае змаганне, існаванне, надзейнасць, што вядома, што гэта больш такая эмацыйны рапты вядомыя пасля такой адсутнасці доўгай у соцыуме, у жыцці. Але вельмі цешыць тое, што ён сапраўды налаштаваны, энергічны і, ну, просто вельмі такія добрыя і файныя эмоцыі і пачуцці. Я вельмі спадзяюся, што гэтая такая вось энергічнасць застанецца цягам наступных дзеянняў, наступнага яго жыцця ўжо на волі. Вы знаете, чувство у меня переполняет, потому что я все время надеюсь, что мы вернемся. Это основное то, что хочется всем домой. И в месяц гордости, равенства я взял ЛГБТ флаг, взял БЧБ флаг, так как я политзаключенный. И я хочу сказать, что демократию без нас не построишь, потому что так как издевались надо мной в застенках тюрьмы, зоны, я не желаю, чтобы никто этого не пережил. Столько людей, сколько сегодня пришло, это было вельмі классно, вельмі супер. Сергей увидел нас, Сергей еще больше загорелись вочы. Ён малайчынка, ён все вытрымаў, ён нам паказаў сваю сілу духа і паказаў нам, якія мы павінны быць моцныя. Настроение хорошее, но в то же время какие-то есть сомнения в том плане, что чтобы не было как в 2010 году. Я боюсь, что мы здесь не остались надолго, потому что политзаключенных выпустят, санкции снимут, а мы останемся здесь.